Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Rohingya Themedoye ham gorér Rohingyalla. Goitté beggúnolla gorér, tarare support gorédde kissú maincé. Baki zouk, zará support gorér, hítara yó beggúnolla bóliyore gorér. Toi hás gorí Rohingya Themedoye ham gorér en hoilé zará support gorér, hítarattú bicí kúci lage. Kiyólla, hítara rotor gam diyore gorédde. Tarár rotor gam diyore gorédde. Etalla. Ze zagar mazé kún pasina ekattha goríyore ham goré, zaga yíanor mazé cóñçottú cóñço faida óilde de bicí behétor kúci lage. Toi zará eçe kún pasina ekattha goríyore mehénnot gorí, don doulot, jane mone muhábbot goríyore, héen goríyore noder. Hítaralla de hoówa de noforer. Hítara cúru óite céc foijjonto ham uba gorédde hotá uba. E ki báiyain, tuáñra ekka goríyore, tuáñrar somojot mazé ki? Uggúa hísab gorí sailé, cóñço, éilla ekka hotá hoitó mone nohoódiri, tuáñrar akol somojot mazé ki hawaiye muitté né, kuláiye muitté né, tuáñrar akol somojot mazé? Zará thiañ der hítarare, zará jane mane muhábbot gorér, taráttu kúci laadde. Hítarattú kúci laadde, hítara rok kún felaiyore tará gorédde, tará tarare muhábbot gorér, kún felai tarare don sombotti zettóran asé ettóran diyore tarare support gorédde, tarálla bebosta gorédde, taile taráttu muhábbot laadde. Ítara zodi cóñçottú cóñço ham goijjé en hoó, ítarattu zará support gorér, mani añára ari, far fan kúci lage. Far fan goijjé falla héndilla lage. Tóile tuáñra ítarare support ó nogorór. Tuáñrar akol somojor mazé tuáñra zeto support nogorór, hítarar fisali kiyá duñrór? Tuáñra zeto tarare support nogorór, tarar fisali kiyá duñrór? Tarar aib nelaibólla, tarare uldha fatari hoité tuáñrattú córom háiya porodar hañza uñsa nái né? Híin loi kiyá duñrór? Hítara hóraf gorédde né, tuáñra uggúa gom goró na. Barbar hoilé tuáñrattú yían de asé. Kiyá? Añárar gínoré añáráttu, huníkiyór fuaindóre, huníkiyór baforé, huníkiyóre hóraf hoór en hoilé beggúnottú bezar lage. Mane, beggúnottú bezar lage. Kiyá? Rohingya Themedo wujudot táibo de, ham nogoríbo. Añára héddurot mazé beca beci kúci, zedúne support gorér iín bekkúne. Wujudor mazé táibo de, bas zin haçi táibo de wujudor mazé, ham nogoríbo, héddurot táibo de. Lor horáibo de. Baare manúic asé de híin, bútore manúic asé de híin, ham nogoríbo. Tóu de añára kúci, añára de wujudot táito hoóidde. Tóu mazé mazé tará uggúa fight goijjé en hoór. Ar de asé añáráre bútore uggúa bidiyo tidiyo de, añárar hás manúic ókkol asé, ítarare aró oinno kissú hotábattára ókkol de. Añára iín loiyóre thaddí naddí. Tuáñra kiyá ítarare loiyóre zoli furi mori zoór goi? Tarare loiyóre zoli furi mori zoódde yían, tuáñra uggúa thiañ nodilé, tuáñra ítarare support ó nogoillé, tuáñra ítarar uzu nosoó na báiyain. Tuáñra buddí goródde tarálla. Tuáñrar sóoc tará foijjonto. Tuáñrar demak mukammol tará foijjonto. Ítara ki gorér? Híanottú keéngorí duiyóre ekkán aib nelaiyum, híanolla saái táko de. Nizoré nize uggúa kúb buddíman buzó. Huníkiyótte, huníkiyótte boóut házaro maincótti de noóiya logob lagaiya asé. Logob noóiya. Mouloi noóde ítare mouloi hoór. Dhaktor noóde ítare dhaktor hoór. Bañal zibá híbare mouloi hoór. Motuwa zibá dindar manúic asé híbare beiman hoór. Kisím kisím de lagaiya asé. Héndila manúic hodún tuáñra nizor logob fán udda, nizor ziyán logob asé, nizor fiçottí nizor background ziyán asé, ijjotor bouta, yían udda misá. Ar zonoré tuáñra lec cañçi cañçi, lec cañçi cañçi. Tuáñra nize húde honó ekkán ham nogorór. Tuáñra téilla honó perfect honó ham nái, mozbut honó ham nái. Kiyá? Tuáñrar hotát mazé, tuáñrar zubanot mazé, tuáñrar demakot mazé endila ekkán cis Allar mazé no de, ziyánor duara tuáñrar fóti 20wa manúic zomi táke. Tuáñrar fóti 20wa manúic zomi táke. Tuáñra hotá hoó de híinor mazé 20wa maincé bála asor lo. Nái. Nizoré nize to kúb doóñr buli buzór. Bañale moloi kúolor, amame moloi kúolor, amir kúolor. Adá kelas no foré de íte mastor kúolor. Ze gorom faní diyé íte dhaktor kúolor. Tará tará ki logob loiyóre duñrór. Lekin logob hín hákikotor mazé yó kiccú nái. Sugói dekír, hákikotor mazé yó kiccú nái. Ar hínor misár mazé uddá kiccú, misár nái de eçé hákikotot ki táibo? Miságán uddá sóiyi no. Eggúa maincé misá hotá hoilé 10% sóiyi táke. Hom se hom 90% zodi misá ó, 10% óile sóiyi táke. Toi cis yián, tuáñrar logot tuáñra boói no farór, hítarar fisálika dhuñrór, tuáñra uggúa sistem banai, tuáñrar íba tuáñra foló goró na, yián na sobse behétor. Ar ekzonoré gañrát gelaibólla, hítaró uggúa, Ruáingga bái beradar ókkole taráre tulíyoré, tarár fisá mehénnot goríyoré, taráre tulí, tarár fisá mehénnot gorí, tará yó decór ham goríbolla bóliyoré, tarár sistem tarálla bicí uzu. Tarár sistem tarálla bicí uzu. Tuáñra zettót baáre, faní hoóritte ekkán húbi táke, dhub mari mas dóron. Ki táke de? Húbi táke, dhub mariyóre mas dóre de. Faní hoóritte húbi ziyán asé, dhub mariyóre mas dóron, taza mas hon. Cóppon yían zodi hawaiye deké, hawaiyo to hala, faní hoóriyo hala, hawaiyo hala. Lekin faní hoórir húbi ki? Fanír tolat zai ziañta mas dóri taza mas hon, íye bar fanír hoórir húbi. Hawai kiyá? Hawai hoó de íba kañt kañt gorí gorí gola matai matai honnót foóñsa asé. Foóñsa yíanor uzu kiyal don, foóñsa hon, bac loi loiyóre foóñsar dáke zon, honnót golor cis félaiyé, honnót aifor cis félaiyé, honnót mazé bac uçídde cis félaiyé, yíanot zaiyóre mati mati botbaçai botbaçai. Ruáinga thémedor uldha zadde manúic íno héndila. Lekin tuáñró Ruáinga, uitaró Ruáinga. Ibáyo zen faní hoóri zen hala, hawaiyó hala. Faní hoórir húbi ki? Taza mas dóri hoón. Special taste. Lekin tuáñra yó Ruáinga. Uitarár loi gac goródde. Hontarár loi, zaráre hodúne muhábbot goré becók, bicí. Muhábbot goré de hítara sobsete bicí parsent manúic ó. Tuáñrar dóil koumor bútore bicí parsent manúic ó. Manúic ín bec ó. Ek cómoi bút goijjíl de Zafor Arkani sáb, Allaye rahámot gorók, 97% e manúic. Híine muhábbot goródde ítarare. Toi hítaró Ruáinga, tuáñró Ruáinga, tuáñra foñsa gala, tuáñr honór mazé aif asé. Hone ki hoiyé, har mukótti ki neeler, kiyá? Nizor hañsé honó hunar nái, honó húbi nái. Bas Ruáinga, sada Ruáinga boniyóre boi roiyé de. Ruáinga, sada Ruáinga boniyóre boi roiyé de. Ziyánor zoriya nizor logob nizor fóti nái. Étella Ruáinga thémedor fisé no duñri, Ruáinga thémedor uzu kiyal no gorí, hítarar aif no tuwai. Nize kessú goró, nizor gúa goríle ítarar aif tuáñrattú tuwa no foribó. Ar eddúr nakamó no boinno, besómoc, bedemak, ailla mozur hái defán, einla aillar bottó súa atkáiye de hédun elóm óile nizor bútore rakó. Kiyá? Añára kiyá tarár fisé duñrir? Añára kiyá tarár fisé duñrir? Añáratte eto somojdar, maincé ki hoór no hoór híinoré point gorí buzái di zanir. Min Aung Hlaing e eén hoiyé, Zomin Thung e eén hoiyé, Zomin Thungor hotá loi, itarár hotá loi boraboror, itarár hotá, Kain Sukaiye hoór, itará sorasor misá hotár, eto dóilla báf zano. Eto dóilla point hára zano. Tuáñrar akol demak somocé no dóre né? Tuáñra uggúa gurúp bañdí, part bañdí, tuáñra yó murát zai. Uitará golot goijjé deri, tuáñra sóiyi goró na. Aijja ho bosór ítarar fisé duñródde, aró ho bosór duñriba diya. Aró ho bosór duñriba de, aijja ho bosór, tarár aib tuwai, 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 hítara goijjé de yíanoré golot hoibá, ar hítara gorédde, gorír en hoódde yíanoré misá thoóraibá, honó hálotor uore misá thoóraibá, tuáñrattú en laduwa. Toi híin ítarar fisé fisé tarár gumut uñçi uñçi, hawar dhoil foñsa gala hái hái tarár ho bosór táiba báiyain. Nize eggúa honár bono na. Aijja 2, 4, 5 bosór, 9 Októbor 2016 óite ítara ham gorér. 4, 5 bosóror mazé tuáñrar fisé tuáñrattú 10cúa manúic asé né? Yían só. Nái de óile buhás awasín maincóre nodo. Sobse bora mesej óiye de yían. Ar fattirkillar fisé duñra noforibó. Hálagar feçani fattirkilla. Zete hoói zaigói farór héen óiye diri. Zete hoói zaigói farór héen óiye diri. Logob nolage. Añáráttu logobor zorurot no. Mastor folana saab, háfes folana saab, moloir folana saab, zoloi dosana saab, da asé, dhaktor saab, mastor saab, tuáñrar logob tuáñrar fiçottí asé né? Yían kiyal goijjó. Tuñí zibá, manúic íba tuñí né? Yían kiyal goijjó. Gorót dóile fattirkillattú de cúruttu lóta logob nái. Nóur fattirkilla, yían betar. Kiyólla, añár logob híane añálla mochúr, añár wotone añár ham goródde. Hétalla, añár background óilde añár woton. Toi onorár background ziyán, onorár namor fiçottí maácc saab, dhaktor saab, gulam saab, mochúr saab, ziín asé, iín ekká zomai raikkó. Ar faillé ar ezzonor gumut noóri, ar ezzonor da asé ki nam hoó, ziín hítara gorédde ham iínoré golot óiye, sóiyi óiye, iín óibolla tuáñráre raikké de néki tará? Tuáñráre beton der néki tará iín hoódde iín? Tuáñráre kessú der né? Dedde óile goró. Ar zodi tará tuáñráre beton nodedde óile, bekar gulamor dam nái. Bekar gulamor honó dam nái. Badumma ókkolor honó dam nái. Kiyá? Badumma de noraibó bái tuáñráre. Tuáñra kiccú ham goríyoré, mehénnot gorí, muúmikká zai, tuáñra uggúa paáth banai, tuáñrar íbar golot sólot, tuáñra kissú golot nelaibólla táko, ar kissú sóiyi goríbolla táko, ar kissú da asé, Miyonglaye ki hoiyé, Zomin Thunge ki hoiyé, Kainsukaye ki hoiyé, iín hoibólla kissú táko, ebbere tuáñra fura saf beggún mozbut manúic noó ni? Tuáñra to bái bicí dicár manúic. Ekzonottú ar ekzon buzóiya, ekzonottú ar ekzon hái fai international levelor mazé, UN or fieldot mazé, duniyai human right or mazé kélodde manúic. Tuáñra yián goró. Meherbani gorí utarar hawar dóil, utarar gumut no háiyo, utarar hoñsarat no uiththó. Yián onorállai ijjot óibo de, tarár gumut no uçíle. Áp no faródde óile, tarár gumut uçódde óile, eddin taráre yáttu baró, tuáñráre tará yáttu baró behétor bura awaz dibo de hé sular mazé tuáñráttu. Zun hala ilari ore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.